Таатта улууһугар ситэриилээх былаас отчуотун биир бөлөҕүн Саха Республикатын сыана политикатын судаарыстыбаннай комитетын бэрэссэдээтэлэ, Таатта улууһун куратора Николай Бочков салайан Уус Таатта, Хара Алдан, Даайа Аммата, Тыараһа нэһилиэктэригэр үлэлээтэ. 2011 сыллаахха үлэҕэ киирбит оҕо уһуйаана таһыттан көрдөххө бэрт сэргэх. Ол эрэн харааныттан оҕо тэрилтэтигэр диэн анамматах тутуу билигин хаачыстыба өттүнэн айгыраабыт. Сваята хамсаан, муостата сваяҕа үктэммэккэ турар. Бу уһуйаан иһигэр өтө элбэх киһи түмүстэ даҕаны аллараа түһэр туруктаах. Муостата алдьанан, хаамай куттала ол бар. Төрдөнчө үөрэнээччилэр Даайамма орто оскуолата 2022 сыллаахха суут уурааҕынан хаарбах туруктааҕа бигэргэммитэ. Онон үүнэр үөрэх дьылыгар социальнай эбийиэк кэмчи сиригэр үөрэх хайдах тэриллэрэ эмиэ уустуктардаах. Мин оскуолам агро школунан биллэр уонна Точка роста бар. Биһи оскуолабыт Хрисан Иванович Кашкин аатын сүгэр. Оскуолабытыгар иин араас мероприятиялар буолаллар, военно-патриотическайдар иин билигин сайдан тураллар. Онус класспар манна үөрэнэ дальше хаалыам этэ. 11-спэр дылы үөрэнээри гынабын. Уонна өссө манна элбэх балтыларым, бырааттарым үөрэнэллэр. Ол иһин кинилэр бу оскуоланы бүтэриэхтэрэ этэ диэммин баҕарабын. Тыараһа нэһилиэгэр коррекционнай оскуола тутуутун боппуруоһа араас таһымнаах кэпсэтиигэ турбута сүүрбэччэ сыл буолла. Тэрилтэ күн бүгүн биэс сиринэн үлэлии олорор. Бу оскуола тутуута сыл аайы ыраатан иһэр. Бу бүгүн иһиттим правительство отчетугар 2027 сылга эмиэ уһаан биэрдэ. Ол аата хайдаҕай диэн. Бу оскуола кимнээх үөрэнэллэр диэн. Бытаан сайдыылаах доруобуйатынан хааччахтаах инбэлиит оҕолор үөрэнэллэр. Маннык оҕо саана сыллата элбээн иһэр. Киин ититэр ситимҥэ холбонуу Тыараһа нэһилиэгэр былааннаахтык барар. Ол эрэн итии утаҕа тиийбэт түөлбэтигэр олохтоохтор Газгольдер диэн күөх төлөн систиэмэтин туруоран хочуолларын убаҕас гааһынан оттор ньыманы киллэрэргэ этиилээхтэр. Бу суумата наһаа ыарахан этэ, 700 тыһыынчагин буолар, ону биир ыал хайдах таһатаан уйумма курдук. Ол биһи буллаан эти ол пилотный проектка централизованный газгольдер баар буолун сөптен истеммит ол онно туруорустубут. Хас биирдии этии туруорсуу болҕомтоҕо ылыллан хамсааһын тахсарыгар олохтоохтор эрэнэллэр. Вера Матвеева, Саха телевидениетэ, Таатта.